La introducción de nuevos personajes en Super Dragon Ball Heroes como Zamasu Fusion, Kanbe, Hearts, Oren, Kamin y otros, marca un giro emocionante en la trama, aumentando la intensidad y el peligro para nuestros héroes. Estos individuos, provenientes de la zona central del planeta Prisión, representan una amenaza inminente no solo para los universos conocidos, sino también para la misma existencia de los dioses, Zamasu Fusion. Con su poder divino retorcido por el odio y la obsesión, se erige como un enemigo formidable cuya maldad desafía los límites de la comprensión. Su resurrección es el preludio de una batalla épica que pondrá a prueba la determinación y el coraje de los guerreros más poderosos de Dragon Ball. Acompañando a Zamasu Fusion está Kanbe, el villano principal hasta el momento, cuyo poder despierta temor incluso entre los más valientes. La presencia de Kanbe añade una capa adicional de peligro a la situación, ya que su sed de destrucción y caos parece insaciable. El misterioso líder de este grupo de peligrosos luchadores, Hearts, emerge como una figura enigmática cuyos motivos y objetivos permanecen ocultos por el momento. Su influencia parece ser la fuerza motriz detrás de los ataques contra los dioses, lo que sugiere que posee una estrategia elaborada y posiblemente una arma secreta que podría cambiar el curso de la batalla. Acompañando a Hearts están Orin y Kamin, dos neomáquinas mutantes cuyas habilidades y poderes desafían la lógica y la razón. Estos guerreros mecánicos representan una amenaza única con capacidades que trascienden los límites de lo que se considera posible en el universo de Dragon Ball. Juntos, este grupo de peligrosos luchadores tiene como misión acabar con todos los dioses de los distintos universos, incluyendo al rey de todo, Zeno. Esta ambiciosa meta sugiere que poseen una estrategia elaborada y posiblemente una arma secreta que les permite igualar el nivel de poder de los dioses más poderosos. El futuro de los universos de Dragon Ball pende de un hilo mientras nuestros héroes se preparan para enfrentar esta nueva amenaza. Con el destino en juego, solo el coraje, la determinación y la unidad podrán prevalecer sobre el mal que se avecina. Muchas gracias a todos por el apoyo. Si os ha gustado el vídeo, dadle a like y suscribíos. También se agradece si me dejáis vuestra huella en los comentarios y posibles sugerencias para futuros videos. Saludos chamaquitos.